Аллагь буюрса, бугюн 6-сында апрель айны 2007-нчи йыл ваъзабыз бусурман адамны уьстюндеги башгъалагъа бакъгъан якъда борчлары бар. Шо гьакъда болажакъ. Биринчилей, сени борчунг Аллагьгъа бакъгъан якъда, шондан башлайыкъ. Аллагьгъа бакъгъан якъда сени борчунг, эй бусурман къардашым, сен Аллагьгъа ибадат этмакъсан, гьеч биревню шо ибадатда ортакъчы тутмай Аллагьгъа. Къуранда Аллагьу Таала айта: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Аллагьу Таала гечмес оьзюгер ортакъчы тутса, оьзюнден къайры башгъа затгъа ибадат этсе, Аллагь ондан гечмес. Амма дагъы башгъа гюнагьдан сюйген адамындан Аллагь гечер деп айта. Шолай Аллагьу Таала гечмейгенин токъташдыргъан затдыр Аллагьгъа ортакъчы тутмакъ. Аллагь сакъласын. Аллагьдан къайры гишини атын тутуп, я малайикге деп, я пайхаммаргъа деп, я валиге деп намаз къылма ярамас, ораза тутма ярамас, зат сойма ярамас, дуа этме ярамас. Бу затлар бары да ибадатдыр. Ибадат бир Аллагьдан къайрыгъа ярамайдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». Ким умут эте буса оьзюню Есине ёлугъарман, къыямат гюн Аллагьгъа ёлугъарман деп, яхшы амал да этсин бу дюньяда. Оьзюню Есине этеген ибадатда гьеч биревню де ортакъчы да тутмасын, янгыз Аллагьгъа этсин этеген ибадатын, дей. Пайхаммарынга, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бакъгъан ягъындагъы сени борчунг, эй бусурман къардашым, о пайхаммаргъа сен тынгламакъсан, пайхаммар эт дегенни этип, къой дегенни къоюп, ва пайхаммарны сен кёп сюймакъсан бары да халкъдан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан, токъташгъан гьадис бар Бухари, Муслимде: «والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Мени ихтиярым оьзюню къолундагъы Аллагь гьакъ учун, гьеч биригиз бусурман болмас, мен оьзюгер сюйкюмлю болмасам, мени кёп сюймесе атасындан да, яшындан да, атасындан да, бары да халкъдан да, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Тилинге бакъгъан якъда, гьей бусурман къардашым, сени борчунг, шо тилингни сакълама герексен ялгъандан да, эрши сёзден де, гишини артындан сёйлемекден де, гишиге бугьтан айтмакъдан да, тил юрютмекден де. Сени борчунг гёзюнге бакъгъан ягъынгда, шо гёзюнгню сакълама тарыкъсан къаст этип ят къатынгишиге къарамакъдан. Сени борчунг эки де къолларынга бакъгъан якъда, шо эки де къолунгну сакълама тарыкъсан урламакъдан да, чыгъарып алмакъдан да. Сени борчунг эки де аягъынга бакъгъан якъда, эки де аягъынгны сакълама герексен гюнагь ишлер бар ерге юрюмекден. Масала, ичкилер булан берилеген тойлар йимик, пляж йимик, сауналар йимик, игровой заллар йимик, ночной клублар йимик, шолай ерлеге юрюмекден аякъларынгны сакъламагъа борчдур сагъа. Сени борчунг къурсагъынга бакъгъан якъда, къурсагъынгны сакълама герексен шо къурсакъгъа гьарам зат тюшмекден. Сени борчунг авратынга бакъгъан якъда, авратынгны сакълама герексен зинадан да, ва авратынгны яшырма герексен башгъалар гёрмекден де. Эргишини авраты гиндикни де, тобукъну да арасыдыр, къатынгишини авраты бетинден де, эки де къолундан да къайры еридир. Сени борчунг намазгъа бакъгъан якъда, сен намазгъа эретургъанда сен билме тарыкъсан сен кимни алдында эретурагъанынгны, сен сени яратгъан Аллагьны алдында эретурасан. Аллагьны алдында эретургъанда эретур гюнагьларынга мюкюрлюк этип, Аллагьны рагьмусун умут этип, Аллагьны азабындан къоркъуп, оьзюнгню эксик тутуп эретур Аллагьны алдында. Сени борчунг садагъа этмек якъда. Садагъа этегенде Аллагь учун эт садагъангны. «إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا», – дей Аллагьу Таала Къуранда. Биз сизге береген ашыбызны Аллагь учун беребиз. Сизден шо биз береген ашгъа я гьакъ, я да сав бол, баракалла, сизден биз сюймейбиз деп, шолай айтагъанлар деп, шоланы макътай Аллагьу Таала. Этген садагъангны артда беклеп къойма. Къуранда Аллагьу Таала айта: «يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى». Гьей, Аллагьгъа иман салгъан адамлар, садагъаларыгъызны негьакъ этип къоймагъыз, бетлеп, зиян этип, деп айта. Сени борчунг сени устазынга бакъгъан якъда, устазынг бола сени гьар бир сагъа яхшы затны уьйретеген адам. Шогъар бакъгъан якъда сени борчунг, шо устазынгны гьюрметин сакълама герексен. Шо айтгъанны этип, ва тавушунгну шону ягъында астаракъ чыгъарып, ва кёп соравлар берип инжитмей. Сени борчунг хоншунга бакъгъан якъда, хоншунга зарал этме, ону заралына сабурлукъ эт, болгъан къадар да яхшылыкъ да эт, айыбын гёрсенг, айыбын да яшыр, къыргъа чыгъарма. Сени борчунг сагъа ёлдашлыкъ этген гишиге бакъгъан якъда, ёлда, сапарда болсун яда ишде болсун, шогъар ёлдашлыкъ этсенг инсаплыкъ булан. Ай, сагъа сюймейген затны шогъар я айтма, я этме. Шогъар сен савап ишни шогъар къоймай, савап болагъан ишни сен къуллукъ этип, сен алма къара, огъар къоюп, сагъа къуллукъ этдирме. Сени борчунг, сен гишиден алгъан акъчанг бар буса, гючюнг чата буса, шону бир де артгъа къоймай къайтармакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «مطل الغني ظلم». Оьзюню борчну къайтармагъа гючю бар гиши шону артгъа къоймакъ зулмудур деп айта, бермей. Амма гючюнг чатмай буса, шону рази эт, шо борчлунг сагъа, сен оьзюгер борчлу адамны рази эт арив сёз булан. Къолунгда малынг ёкъ буса, тилингде балынг ёкъму деп негьакъ айтылмагъан. Сени борчунг сенден оьмюрге уллу адамгъа бакъгъан якъда, шону гьюрметин сакъла. Сагъа о бир терс затны сёйлеп къойса да, терс затны этип къойса да, шону уллулугъун гёз алгъа алып, гётерип, сабурлукъ эт. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا». Бизден тюгюлдюр уллуларыбызгъа гьюрмет этмейген, гиччилерибизге языкъсынмайгъан адам деген. Сени борчунг атанг-ананга бакъгъан якъда, атанг-ананга тынгла ва олагъа болгъан къадарда яхшылыкъ эт. Тавушунгну гётерме оланы ягъында, алдына тюшюп юрюме, я къатунунгну, я яшларынгны алгъа салма атанг-анангдан. Гьатта къазаватгъа барамысанг да, атанг-анангдан ихтияр алмай ёлда чыкъма. Бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Магъа ихтияр бер къазаватгъа барма», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Атанг-ананг савму?» – деген. О гиши айтгъан: «Дюр», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Она шолагъа къуллукъ этип къазават эт сен», – деп айтгъан. Бухари, Муслимде бар. Сени борчунг яшларынга бакъгъан якъда, яшынга арив ат къойма герексен. Дин тарбия булан тарбиялама герексен. 7 йылындан намаз буюруп, 10 йылындан къылмай буса уруп, къызъяшынга 9 йылындан башын япмагъа, билеклерин, бутларын япма буюруп, ва шо яшларынга гьалалдан ашны да, сувну да, опуракъны да гьалалдан табуп. Сени борчунг къатунунга бакъгъан якъда шу затлардыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бирев сорагъан: «Бизин борчубуз къатунгъа бакъгъан якъда недир?» – деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ону ашат сен ашайгъанда, огъар опуракъ гийдир сен гиегенде, бетине де урма, эрши сёзлени де айтма, уьйде тюгюл эсе, огъар тил де тутма», – деген. Къырда тил тутуп, оьзюнг къатунгъа сыр билдирмеге, къырдагъы ят адамлагъа сыр билдирмеге ярамай. Бу Абу Давуд риваят этген, токъташгъан гьадис. Амма сени къатунларынг бирден кёп буса, эки болуп, дагъы да кёп болуп, оланы арасында адиллик эт, ашында да, сувунда да, опурагъында да, турма берген уьюнгде де, оьзюню заманынгны йибереген вакътисинде де. Шу ишлерде адиллик этип, тенглик этип бажармаймысан, бир къатун булан яша. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة». Сиз къоркъамысагъыз, къатунланы арасында адиллик этип бажармасман деп, бир къатунну алыгъыз деп айта. Эй къызардашым, сени де борчунг эринге бакъгъан якъда, эринге тынгла, эринг буюргъан затгъа, гюнагь иш булан буюрмаймыса. Барып тюкенден гьаракъы гелтир деймиса, тынглама. Намаз къылма деймиса, тынглама. Амма гюнагь тюгюл зат булан буюрса, шону буйругъун кют. Ва оьзюнгню де, напсынгны да сакъла. Эрингни малын да сакъла, эринг ёкъ заманда. Эрингден ихтиярсыз чыкъма сюйсенг, къыргъа чыкъма. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «خير النساء التي إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك». رواه الطبراني بإسناد صحيح. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къатунланы яхшысы олай къатундур, сен оьзюгер къарагъанда сени юрегингни шат этеген, сен оьзюгер бир буйрукъ булан буюргъанда шо буйругъунгну этеген, сен оьзюнг гетип уьйден тайгъан заманда оьзюню абурун да сакълайгъан, сени малынгны да сакълайгъан къатундур къатунланы яхшысы», — деген. Эшитген гьадис булан амал этмеге Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин. Вассаламу.